marhite persaur batuorni amang boronameo rodo haminisun hula-hula mereka sinaga siap bonang tulang alani makamang boru ado kubuah kami isun aka parhite di pasu-pasu marhite ulo sitorong rapo Bodoh tulang. alain anai sido orang nami akamang boru mola betung songotian nona beu pasangat tami di parhite di pasu-pasu marhite ulo sitorong rapo las maro amat akamang boru mola betung marhite parsagomak upasangat tami tuha maka parken lengon nami las maro hani raja nyamang boru nami mau lihat emang terlupa biji berenami doang berenami nami pada nama lo asal pasangat tami parhite di pasu-pasu baik masuk kopeng naik si turun nami masalah raja masuk dama Udah tema tulang. udah tinggi pekot bang pak salam bangkuse
Alanima kamang baru. Ada orang susah anak tuhami pangulian. Alahu botohami. Asa mang baru salat. Ala bangulian itu muse. Ibu tonami. Imau kok sui. Rona jauh. Molo betul ada surung-surung aja kamang baru. Ala bangulian ibu tonami. Las marhamut. Karena mobil dia kamang baru nami. Rona jauh ibu tonami kok sui. Sudah ada paparan ada tubuna. Tuar kata, baik coba tanya, tak kacau baik, si guru boy gitu baik. Liga. Iya. Jadi sungguh ni marat sian. Saya matu ibu tonami, saya matu tubuna, atau lunai hamu apa kena manggoro. Gabe itulah. Mengenai ini son. Saya mantu abang muda, tanda abang muda, saya mantu tubuna. Atau saya mantu persako mantu pompu. Saya lupa pangkuari mate. Saya mantu tubuna mau pengona anak, tanda abang muda, saya mantu boru. Molo betung marsi julung budi, molo hame siap bona tulang hati gua adong akal pak nahurang dope. Asik kobe sudah. Mau lihat teman, asa usik kopi hame amang baru siap bona tulang. Ang iya marhini saur majuaun ni amang baru nami asne roha. Dabon dari luar, jalan jupang nani jalan. Ala lima, amang baru. Biamu terlalu kopi mani, nak baru nami apukot sui. Anggian berhide persaur matuan ni amang baru namion tabari kita las liroha tabari hamu tabaran di hadu ala adong suhona adong halang di bagasar roha nami tarlu mobi mati bebere nami si Pino usak kapi roha nami ni anak amang baru anggian di masuk-masuk hame ketulang nak marurat tu gijang marbulung marurat tu daun marbulung tu gijang. Las songonima hanya katulang sulit. Nunga las rohan ami kedarion. Pabohaton nyon opung moda. Amgia nana hije ulo kedarion. Di pabohat na kumonale. Tujulan narion. Asayotnya tua-tua. Tua lala sikong. Tua nara mau berero buku. Tua bau aku muna masuk sama tua lagi. Las kauna. Mau disuati bebek kami aja. Gokma las wangda itu dah. Amang patenalin na patenalo. Dison, adong do hosan rohanami, ima di berenam. Asaban macam musik naba, anggia cijeronon, katok nangawi-ngawi berenam yang do berenam yang bandel kenapa?
Dah kosong. Sudah berita orang. Mari, Horas. Nama Gi. Marhite ibu-ibu dia mang boronamio gok di hamulas ni roha nak kami pe hula-hulamu lam tugandana di kami ak gok las ni roha alanima boronamio jupang nani janahan dabok nani duluan dabo sirokan itu di bebere nami alani hundolo masoba i bebere nami si sudi ate hari bebere nami si sudi sahur matuau neo pumon imamang boronamio disuruh roh kami tulangmo anggia marhide tang yang nami tu amat nomor tua de bata dabok nani dua jupang nani jalan tarlu mobi masih rokan itu timu na dua ate anggiat marhide na humasa kami urus itu orang rapor asa anggiat lasro ni balammu lasro hani itu timu dabok nani dua dabok serokan itu timu alana yang nampak nami asa humasa tapi jo iparhitian ni tayang nami tu amat nomor tua de bata marhide urus itu orang rapor anggia dabok tibu rokane ibe bere nami on alani ba ama pada nami baco gudak nai newaga kibai lam tu sadana rohamu nak kami petang yang benar nami dan dibagasan tang yang nami di budian yang mangkoro nami osi toro pinok paramu gabe nani ulamu sinur nang papa namu asa ada orang nami matongan kamang berusong pedok ni nama tua ni iris mati paho binaik kusalean horos mahamu amang boro nami macalo pasuk-pasuk kami raja ni ulamu suang soni manang kamu parkir lengon nami nama calo alani ma kamang boro sasa ni solum ma saat tubertian di tiga ras nunga huma saat tamya kaparitian di pasuk-pasuk saat meta kupang debian jala saat mahoras siwa boti mahami siya kami Tong berita mandok malate itu tabar dengan basai ima diulang parsa urbatuan ni amang boruna tapa baru bastikon Olo tulang. di bagasan arina uli arina lampokon di sonari pe ala nunga sahat partikiat tuhame sian hula-hula pangolion malasawak kami amang baru lima do songon ulus songon perhitian di pasu-pasu naboi tapasangat tani sadabay tu halat ni foto nami Yo tulang. jalan parsanggo may tu budi foto nami bere nami bawa do bere nami boru Ada beda sini tulang. satan perhitian di pasu-pasu kami tu bawuran namion beda nang pa gondang na parto si
Urutima tulang. Songoni mani hamo kamang boru kurun aborku. Roro hami dong asapungamu BPTSB. Narong biling kerja duon. Marhidehon di pansorma gaun ni amang boru ng jumul pang sonon. Molo hami magkilala ditikingolin ang borokon sa hadapan ni Roy noon. Sa hadapan uturi di Pungatay. Ang giyak niya totong hita nasa bunga di pamparan ng puntay totong sada sa mga yonay niya tinggi-tinggi na mangyuton. Om matangiyang jala hele tuatay. Jadi habi pe atong matangiyang do tuat na berdua di bandana poruro to mamu ang korunan sa nukna. Ang giyak tinggi-tinggi na may tojok pang sa dua. Doring datong pasis malungun enti do siya setua. Sana kamu jangan kamu keluarga ni ang borkol punya peserta bawon no kana lungun. Saya tunggu pada hamba ka las di roha. Sino mo di ma bisa to mani punguan PPTSB di kerja dua Maulana. Berarti tulang. Satu hari saya nanti. Lagi tu perkara lain lagi. Bol tu sodi berdua sopan abis kerja nabi. Jadi 10 pasal juga juzuk. Lah semua orang aja sopan dong kami kontrol. Gabe mang baru dos rata cara sopan ikan neng tate. Atau kalau nami neng roh kami manopa raja dengan disodoh dia kapariban nami. Baik kau sopan takas baik.
tio-tio dapat tu kuasa kata. Tikion hujung kami bangun bersama kami. Punami yang boleh hari kami Raja Ilu Penggal. Sama Punami boleh hari kami Raja Ilu Penggal tu pokok nama kami. Baik di hari mana nama di foto mana orang di sini. Dapat tu nama. Barari baca harbu bir, dua nomor harbu sati. Dapat tu nama kami. Liga, Dino. Asalnya pesantren nami mato di rudang nahuan ni kada tulang mana tua muna alani mah dihamu amak pandai berkesi asa bintara mo cukup nawa berkesi asa pasah kami ima rudang tersedang Motor bagol bersih. di Salanima Tikil hi dada. Aning mga jala mas basi sa kulat. Sa upong tabunan dari Bengkal. Tikil ita pengkaron na siya. Soman Kulos periten ni pasu-pasu siya po nangyari na berjolo kodang na 27 barang bro. 27 gawe tulang. Jadi satu
Songon ulos na bupasahat kami. Gamit lang. Siyan hula-hula po nangyari. Asa totong matong sorlik na madua. Disaluhok na diyan ka. Marita nagkapasok-pasok na sa tami ko. Gamit lang. Asa totong ma. Asa totong ma sa si songon na madua. Asa tipumin na diyang di rumah. Tiyo buwam matong diyang di soho. Asa si kacang umur matong rumah kacar umur ni. Ang morna man alas yung kacang matutong dihan ka umur ni na puaso. Songon ima, songon dak ka berhenti na kabaso-baso. Songon ima saat tabi para mo. Dak ka berhenti di paso-paso. Pangalanan puro di kita. Tulang. Oh. Songon orang bro. Gamit lang. Asa man dapat no limang dapat kan dengan tingkat. Gamit aja. Adong dope. Hera onong nai. Dosa dia hok kami sama nak kabarin di pasu-pasu. Alani emang baru dan emang baru kami. Totong maham mana pasahat patureho. Asa pasahat kami. Ngalaho mana. Ate. Pada nama lo. Tidak mati. Asa dapat tendang mamuse. Naho partosi. Asa pasahat kami barin di pasu-pasu. Kau tahu bang. Sorry Madura, udah naik dong nami, kebetulan nak laudak ke opo. Oh, jadi dua pirak ro. Oh, jadi Apa mimi? Para pakai ke bisa tuh. jadi songan ima emang baru. Hamiro siap pengulian ni na Martinuduh. Kang baru. Morohami na siap toba. Mauliati mandot tutuan. Molo di bulan pasugi munandang pala adong yang undangan ng tusami dang iya. Mauliati man. Di basa partikianon rodo hami. Siap pahong pupar pengulian. Anak pengulian. Dia mauliati man itu hatta. Hata niyak kahula-hula mo sugay bunay sa bona nakkan sa tutup. Batok-tok may biyok pa mo. Imang gabi sari ng diya mo talumoy mo na yung tulay ko apong si Monica. Gamit lang. Pepe matok-tok sudah pinukampe aka pinuroh mo. Tuho niya mong gabi sa horon na yung matangdam na patulayon ka rin sa di. Sa liyan tuwa mapadak niyo mong tulak kap sa manlobi. Sa manumur ni amang borodo pag pinagparona. Ate, sa bagaimana? Di mo di ate mang baro. Didok kamu aturan sama lima yang kepertinggian. Ada lima dos yang kami siang kamu akan mentindu kemudian. Baik, kamu kenal sendiri dengan aku boto sama dia no perpiakna. Bagaimana yang saya sadar kita baru. Sama di mana saya orang tu. Tombol. Jadi ombak anak ni Laimi. Oh, no. Ombak memang kini sekian mak. Halo. Halo, dapat maksud dua. Untuk aku. Sada dua tolu obat lima apa tolak? Dua batu su. Dua. Itu mau hukum. Mau dah ada. Itu sih lima. Lima. Jadi masih aturan mak. Maka dia tu pahoku. Dua batu su. Dua. Ya. Mereka kini Pahoku. Baru omang mereka kini boru. Baru orang sedang kami nak mereka dulu. Om mereka kini pahoku. Mau dah ada. Oh, garis. Semua di mana? Baik. Baik mak, abang pada sini. Oh, iya bos. Mau dia tema yang baru.
Mono aturan kadon. Angko batas ni pasu-pasu saktu atai saya diam baik. Apa yang kapasu-pasu nak tinalomu saya diam biar tu atam mate. Ala pakai dia not sangat tipe ada. Saya tu atai matok tok nama sih. Kalau ada matulak kompetisi selalu nama rata. Ngabe sakamon dama katorso mo siya. Jadi sumanong mo siya mang bro. Bebetulang. Alat betulas dari termasuk kami nak daningan. Sa bonaniari sa tulang sa tu si majukot. Ala ni ma 5 do nabui termasuk kakaparitin ni pasu-pasu. Bebetulang. Ala ni ma tu lain namin majo hela. Sa Ang gini ba bener kinalahinan? Di maturato asinyon. Iya. Opung si Deora. Masuk kita pulih lah. Oma. Nengok kini boru. Oh, nang nabe. Asyik marwani Tuhan. Allah. Kali nengok kini nama lagi. Nama lagi. Aduh kau sebulan. Nengok kini nama lagi. Iya. Nang ibu ini dong, perjodoh dong. Pengulian dong mana? Iya. Nengok nama lagi. Iya. Nengok kini Pahopuana. Pahopuana. Masuk Papu Tiri. Pahopuana. Papu Tiri, masuk. Nengok kini Papu Boru. Ini saya. Atau patok kita sama di aja pino. Betul lah. Papuana. Masuk ke Papu Tiri. Nggak betul lah. Dapat temana. Iya. Asa pasantai berarti pas masuk. Iya. Jadi ngolah memang bro. Songoni mah ada kadang ni perhatian ni pasu-pasu ngaku pasahan kami dua cetik kemerdekaan kamu. Asa tetap pasongan lu akan maju mah ada perhatian ni pasu-pasu pasahan kami. Asa setorok pinok permanamu. Asa sisa ada roh. Sisa horon yang Gabe tulang. nama dua. Asa balintang man nabagabe nanti daw-dawan. Asa aring matong nagabe ala tontong bahamu hidahari marsi bawa songon ima songon ata basi-basi besar kami sudah pun temai malati Bola temani wasaroh nami diami pergi lumur kerja nami dia kapal pemudi di hamon dari nami raja ilu penggaul doho kasih batu nami sehula-hula nama persian doho hula-hula sebajukot dia kasih batu nami tadi dolos rumah kerja nami taruh di hamil perbuin orang muna kerja nami naik rumah kami dapat mau dia kesopan nami tong kadu punan seluruh rison do di kuberi nami si batu nami las pura dari jadi seluruh nami kerja nami perpas sama ngeradete kayak macam orang atau bisa murah abang nama lo nami tidak murah kami nama para jual nami kan dison baik di kami kena supai usi baik di tiga baik kena supai di kami
Tulan ako. Ano si Tio. Amat ko Tio tulang. Dapat jalannya apa amang pandai nami. Asa dah tahu amang Tio pinatu paduhanang. Dapat dapat masih Tio sadu patu asa. Dapat tuh. Aja sama ini kita nak kita sarap dok. Lupa kau. Asa Amang na baru kami, baik tanong naman ng hukuman ng kiswato namin. Sialan ni lasniro hamuna, lasniro hanami dia ka ula-ulamu di parsa rumodon yang burnabe turodani dia ka simajumu. Ala nima na berjol jali masak tahu majo soman harbu bir na di jumna kana tulang Kami tulang. Halo. Na malo kami. Aso masak tahu harbu bir. Tuaka raja yang burnabe bergedaba. Napa tu nama?